كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана 36-гӀа хьадис ду вай. Абу ХӀурайрата боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: كنا عند رسول الله وهو يقسم تمرا من تمر الصدقة. Тхо элчан гергахь дара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀанах, закатах делла долу тамар йоькъуш волуш. والحسن بن علي في حجره، فلما فرغ حمله النبي على عاتقه. ТӀаккха Хьасан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчохь вара иза. Элча и ваьллачул тӀаьхьа шен белш тӀе хаийра цо иза. Хьасан шен белш тӀе хаийра цо. فسال لعابه على النبي. ТӀаккха Хьасанна тӀера шатта хӀума а элчан тӀеюьйжира. فرفع النبي رأسه. Элча, Ӏалайхиссалам, хьалахьаьжира цуьнга. Шен цхьаъ Ӏуьйжуш хилла Хьасан. فإذا تمرة فيه. Цунна багахь яра сагӀанах йолу хурма яра. فحرك خده وقال: ألقه يا بني. ТӀаккха цо элира: «ХӀай кӀант, дӀакхосса и хьайн багара», — аьлла. «ДӀакхосса и, дӀаяккха», — элира элчано. فأدخل النبي يده فانتزعها منه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бага куьг диллина, озийна схьаеккхира иза. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: أما علمت أن الصدقة لا تحل لآل محمد؟ Хьуна ца хаьара, Мухьаммадан доьзална сагӀа хьаэца мегаш доцийла? ХӀокху хьадисо гойту вай, цу бер вали, иза цунна тӀаьхьа хилар, и бер кхиадар а, цунна Ӏуьналла дар а. АллахӀ Дала боху дела, хӀай ийман диллина болу нах, шайн догӀмаш, шайн доьзалш жоьжахатин цӀарах хьалхабаха. ТӀаккха беранна тӀехь хьакъ ду дас кхочушдан дезаш долу. Цу доккхачу хьакъах ду-кх цунна нийса долу динна хьехар. Вон долчу хӀуманах иза гена даккхар. ХӀора а шух Ӏу ву, хӀоранга а шуьга хоттур ду шайн Ӏуьналлах лаьцна, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фудайл бин Ӏияса аьлла: хӀора а шу Ӏу ву, хӀора а жоьпе ву шен Ӏуьналлах. Стаге хоттур ду цунна доьзалах, цунна берах лаьцна. АллахӀах кхера, АллахӀан лайш, кхера АллахӀах, шайн доьзал хьокъехь а, шайн бераш хьокъехь а. Шу кхоьллина дац шуна иштта цхьа эрна. Аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Кхачам бу-кх стагана къа хилар агӀор, ша нафакъат латто дезаш волу стаг иза яхь вайаргахь. Муьлхха лай а АллахӀ Дала цхьана хӀуманна тӀехӀоттийча, и лечу дийнахь вала а велча, шен Ӏуьналлехь болчу нахана ямарта а волуш, АллахӀ Дала ялсамане хьарам йийр ю цунна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏусманул Хьатибис аьлла, Ибн Ӏумарс олуш хезира суна цхьана стаге: «Хьайн кӀантана гӀиллакх Ӏамаде. Баккъалла а хьо жоьпе ву хьуна хьайн кӀантах а, ахь цунна хӀун Ӏамийна, ахь цунна хӀун гӀиллакх Ӏамийна, ахь цунна хӀун Ӏилма Ӏамийна», — аьлла. Иза а жоьпалле ву хьуна, хьоьна муьтӀахь хиларгахь. Хьуна муьтӀахь хилар, иза ца хилар аьлла, цуьнга а хоттур ду хьуна къематдийнахь. Суфьяну Саврис боху, къематдийнахь стаг жоьжахате гӀо эр ду цуьнга, цуьнга эр ду: «ХӀара хьан доьзал, хьан диканаш диъна хьуна кхара», — аьлла. Цундела и бер нийсонан тӀехь кхио дезаш хилар чӀогӀа коьрта ду, жима долуш дуьйниг. Иштта хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай, бер цо шариӀатан дуьхьал догӀуш долу хӀума хилчи, и чавхош хилар, цунна инкарло еш хилар. Ламаз дар хьокъехь элчано 10 шо кхаьчча тоха а тухуш дайта аьлла. Керста нахах тарц ца далайтар. Вай лакхахь ма-дийццара дӀадаханчу хьадисехь. шен мешкахь а, шен тӀе духаршкахь а. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларде аьлла бераш, малх чу бинчул тӀаьхьа арадийлийтарх. ХӀунда аьлча шариӀатан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Жинаш даьржаш хан ю иза, беран зен хуьлуш хан ю иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я хӀуманна гӀиллакхаш Ӏамийна, куьг даьржина, стоьла тӀехула дӀасакхийдачу хенахь, хьалхарниг яа аьлла омар дина, шариӀатан дуьхьал догӀуш хӀума хилчи, инкарло еш ю беран. Цундела бер я диканиг, вониг ма де олу цуьнга, диканиг де олу цуьнга. Диканиг де олий, дикачу хӀуманна тӀе а кхойкху иза. Цундела бераца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и мелла къинхетаме хилла, иза мелла дика хилла хаьа вайн. Делахь а, бераца къинхетам хиларх ду хьуна наггахь бер човхадар. Бер човхадар, тӀаккха цунна дуьхьал догӀуш, шариӀатан дуьхьал догӀуш хӀума лелочу хенахь. Цунна тохар а. Ибн Ӏумаро баха, Ибн Ӏумаро дуьйцу, цо шен беран тухура цуьнгара гӀалат даьлча, мотт къамел дечу хенахь. Лахьн бохург ду къамел дечу хенахь, Ӏарбо мотт буьйцучу хенахь, ошибкаш яхар. Иштта Ибн Ӏумар шен доьзалх цхьаъ нардала ловш гича, цо кагйора иза царна. Тоха а тухура цо, и хӀума цара ловзош хӀума кагйора цо. Цигара хьала а хӀиттабора цо уьш. Иштта Ӏабдуррахьман бин Ӏавф чувелира шен кӀантаца цхьаьна Ӏумар волчу. Цуьнан кӀантана тӀаьхьа даре коч яра. Хьаэца ятӀийра иза Ӏумарс. Иштта Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, цунна гира шен кӀанта пена тӀехь «Бисмиллахь» аьлла язъеш. Ӏумаро туьйхира цунна хьаэца. АшӀас бин Ӏабдуррахьман бин Зайдо баха: «Сан деда Зубайд гира суна. Цунна гира жима йоӀ, цуьнгахьа зурма яра. И хьаэцна дӀасаяьккхира цо иза. Юха цуьнгахь вота яра. И хьаэцна кагйира цо. Бер дара аьлла, ца дитира иза». Цундела хӀокху кхин а хӀокхунах тера долуш долу дийцарш а салафашка шорта ду. Мухьаммад бин Савкъас боху, СаӀид бин Джубайран цхьа аӀроби гира, коча оьллина, туьтеш санна ирда долуш. Хьаэцна хадийра цо. Шайн бӀаьргах ларво бохуш, иштта хӀуманна коча оьллина хилла цо. Иштта ИбрахӀимун НахаӀис баха, тхойна еттара тоьшаллин тӀехь а, йинчу агӀонна тӀехь а тхо кегий долуш долу, иза кхочуш йовлий, кхочуш ца йича. Иштта имам Ахьмаде хаьттича, тоха мегий беран аьлча, мега аьлла. «الولد يضرب على الأدب», гӀиллакх Ӏамош тухуш ду цунна. Цундела бусулба стаг хьекъале хила везаш ву, маца тоха еза, маца тоха ца еза, маца човхо веза, маца кӀеда ала деза. И хӀуманаш хаа дезаш ду. Даима хьо кӀеда-мерза хилча а гӀуллакх хир дац, даима хьо шога хилча а гӀуллакх хир дац. ХӀора меттиге шен-шен агӀо ю. Къаййимас ма-аллара, Ибн Къаййимас ма-аллара, ши бер пайда бахьаш долу хӀума Ӏад дитахь, тесина и бер дитахь, баккъалла а ма вон ирчо ю цо йинарг. Дукхах долу бераша церан галдалар, церан талхар дай бахьана долуш хуьлуш ду. Уьш цара тесина битар бахьана долуш. Фардаш а, суннаташ а царна Ӏама ца дар бахьана долуш. Кегий болуш, тесе буьту цара уьш. Шайна а пайда ца хуьлу царна, баккхий хилча шайн дай, баккхий дайшна а пайда ца бахьа цара. Цхьаболчара царах бехк баьккхина шайн дега: «ХӀай сан да, жима волуш, суна Ӏеса хилира хьо, воккха хилча хьуна Ӏеса со хилла. Жима волуш со тесина витира ахь, хьо къанвелча дӀатесна ас хьо». Цундела да, нана чӀогӀа хьожуш хила дезаш ду бере. Цхьаболу нах даим етташ, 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 чийхош, етташ, чийхош кхийдо бер. И бер кхоьруш, иштта хуьлу иза. Шен цхьа жимма маршо ма яьллехь, свобода ма яьллехьа, цул тӀаьхьа уже гена волу иза дех-ненах. Цул тӀаьхьа шен луург хьадо цо. Кхин церан куьйга кӀел ца воьрзу иза. Иза а нийса дац. Даим хьоьстуш лелор, цкъа а човха а ца оьшу, иза а нийса дац. ХӀора меттиге, хӀора агӀо, хӀора меттехь шен-шен агӀо ю лело езаш. ХӀора хӀуманна шен-шен барам бу. Хьан хьо къинхетаме хиларх ду, човхо дезачохь човхийчи. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад ца дитира и бер Хьасан, оццул шен дукха везашехь. СагӀанах йолу хӀума яа ца витира цо иза, хьаэца багара дӀаяьккхира цо иза. Тхан цхьаболчу наха хьарам хӀума юуш шен беро гича, хӀун жима ву иза, хӀумма а дац олу. ХӀан-хӀа, жима валахь, хьарам хӀума ма яийта. И бер мел делхахь, цунна и мел чӀогӀа езахь, хьарам хӀума цунна кийра ма яхийта. Ахь и цунна кийра яхийтахь, ахь цунах къинхетам ца бина хьуна. Хьарам хӀуманна тӀехь ахь и кхиъвинехь, ахь и къинхетам ца бина хьуна. Жимарш дуьйниг хьарам долу хӀуманна тӀе воккхуш ву ахь. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, цхьана хӀуманах ахь нахью дичи, хӀара мегаш дац аьлча, иза билгалдар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллара: «Баккъалла хӀара сагӀа ма ду», аьлла. Цул тӀаьхьа билгалдаьккхина цо: «Хьуна ца хаьа Мухьаммадан доьзалан сагӀа мегаш ца хилар», аьлла. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина сагӀа баккхийчарна санна, жимачарна, элчан доьзална мегаш ца хилар. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина берийн шат, иза берийн шат, туй иза цӀена хилар. Иза нажас ца хилар. Хьасан шен хурма юуш волуш, и шат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна туй шат элчан тӀехьаьнначу хенахь, элчано ца аьлла, иза цӀена ю аьлла. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бер элчано, Ӏалайхиссалам, шен голаш тӀе, шена ваххаваш, хьалха ваххийна хилла Хьасан. Цул тӀаьхьа белш тӀе виллина цо иза. Иза мегаш хилар. Иза мегаш хилар нахана юккъахь, шен белш тӀе даккха, тӀаккха караэца бер мегаш хилар гойту цо. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.